Prezidente Repúblika Timor-Leste José Manuel Ramos Horta husu ba Prezidente sesante Francisco Guterres Lú-Olo kontinua servisu hamutuk iha tinan lima tuirmai. Deklarasaun ne'e fó sai husi José Manuel Ramos Horta hafoin halo juramentu no simu pose hodi sai prezidente ba povu Timor-Leste ba períodu 2022 to'o 2027, iha loron kinta-feira, loron 19 fulan Maiu, iha Tasitolu, Dili. Bainhira nia prepara an atu bá, ha'u hakarak atividade seluk, ha'u hatete. Primeiru, ha'u espera ke ha'u bele konta ho ita-boot para fó konsellu ba ha'u, ajuda ha'u iha tinan lima mai ne'e. I no mós hatete, ita-boot bele konta ho ha'u, bainhira ita-boot presiza karik. Hakarak ko'alia, dala ruma ko'alia de'it. Ou dala ruma presiza buat ruma. Buat ruma pesoál, ou buat ruma polítiku, ha'u sempre prontu. Ba partidu sira hotu-hotu iha parlamentu, i sira ne'ebé iha parlamentu. Ha'u sei buka sempre tun ba iha ita-nia uma fukun, uma sagradu, para halo diálogu ita-boot sira. Ha'u-nia hormata mós sei loke para simu ita-boot sira, para ita ko'alia. Ko'alia informál ou ko'alia formál, para ita buka dalan konsensu nasionál, para hametin dame iha rai ida-ne'e, hametin demokrasia, para hatún problema pobreza, subnutrisaun iha rai ida-ne'e nia laran. Nia mós agradese ba Prezidente sesante Francisco Guterres Lú-Olo ho nia família tomak ba dedikasaun no servisu ne'ebé entrega ona ba rai doben Timor-Leste, no ba bainaka sira husi estranjeiru, ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres, eis-titulares sira, erói nasionál no membru governu sira hotu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.